Inkulubaphathiswa yaseMpuma Koloni umnumzana Oscar Mabuyane ibhengeze imiqathango eqatha ezakuthathwa leliphondo ukuqubisana nentsholongwane yecorona, Amazibuko, amathathu eliphondo, icandelo, lezithuthi kunye nemida ekweliphondo izakubekwa phantsi kweliso elibukhali nanjengoko kuzakubekwa oomatshini bokuvavanya lentsholongwane ukanti akukabikho mntu uchazwe njengona lentsholongwane kweliphondo. Iphondo lizama ukuqinisekisa ukuba lichaphazelekile intsholongwane. Ukuqinisa indawo ekungenwa kuphunywa kuzo kundoqo. Sizawuvala amazibuko ke, amazibuko ethu onke njengoba sinazi basinathi sinamazibuko angenayo apha elizweni engena apha ephondweni ezapoti zethu. Sizawuqinisekisa uba phaya kwenziwa kangangoko kokuba wonke umuntu ofika pha uyahlolwa ngendlela efanelekileyo nokuqinisekisa uba akukho umuntu uzawuphuncuka angene ngaphakathi kuthi kanti uzawusibangela uba sibe nengxaki ekugqibeleni. Isebe lezempilo ephondweni limisela indawo zovavanywa. Eza ndawo ke zifuneka siqiniseke abantu abangenayo bayakwazi uthestwa, sibe neento zethu ezihleli phaa eziyaziyo into yobana ziyabangenisa ziyabakhangela. Okwesibini, nobana singena kweziphi na funeka siqiniseke uba kukho nezi zinabantu abangangeni ngeza ndawo ziformal sizaziyo abanqumla ezintabeni zaseMaluti bengena Eastern Cape besuka mhlambi koLusuthu. Abecandelo lezithuthi norhulumente wephondo bazokudibana kule veki. Abavelisi bezithuthi abakachaphazelekile intsholongwane kwaye imveliso isaqhuba. Indlobiso mthetho wephondo esazimisile indibano ezizoba nabantu abangapha kwekhulu kwindawo enye isithuba senyanga. Ndingafuna Iindaba za SABC ndisebhisho.